Si ahcun pumnak hram kan thawk pah ko lai i dai tein um khawhnak kan i zuam hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Misabik ah a ṭha tukmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih nihin ni damnak kan pek, ṭhawnnak kan pek i kanmah fimnak si lo, kanmah thiamnak si lo, Bawipa dawtnak le Bawipa nih a kan zaangfah tu ruangah nihin amah thangṭhat kho ṭhan ding in kan phan khomi hi si caah kan Pathian hi lawmh ko hna u sih ti te kha vun chim tha ka duh. A si ahcun kan bulletin kha a thlengmi pakhat hmanh um lo tiah kan ruat. Amah ning te khi projector nih a kan hruai ning te khi keimah nih thaw le dir lengmah hau ti lo te i kan projector nih a kan hruai ning te khi thopiak kho le caan hman piak kho rak kan zuam hram u ti te kha misabik ah vun chim ta ka duh. Kan Pathian a ṭha tuk hringhran. Kan siapa kan speaker hmang in Sony Lizan in siseh zahan tiang amah thangṭhat kho ṭhan ding le amah nih amah bia cawnnak ah Bawipa nih lam a kan hruai tu zing zong ah amah amah thangṭhatnak ah biathiang kan theih ṭhai lan caah kan siapa cung zongah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa nih a fapa zong hmang chin seh law damnak he thluachuah pe chin ko seh ti te kha keimah pumpak in lawmhnak bia tlawmpal te vun chimh ta ka duh. A si ahcun kan pum hruaitu ah Baibal ka rak rel lai i hramthawk thla a kan campiaknak caan si te la. Psalm number 117 te kha ka vun rel lai. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fe cu a ṭhawng i zumhawktlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. 24nak te kha ka vun peh ṭhan lai. Bawipa nih Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hi i lawm u sih law i nuam u sih. Kan khamh tuah, maw Bawipa, kan khamh tuah. Bawipa, thluachuahnak kan pe ko. Bawipa min i a rami cu Pathian nih thluachuah a pek hna. Bawipa nih Cathiang kan relmi thai thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hramthawk thlacam tu kan sawmnak caan si rih lai. Thlacam na usih. Hallelujah Bawipa, na fale na kan dawt tuk caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah ka Pa, zakhat ka chung Bawipa kan tuahṭuannak le Bawipa kan nungkan cio ah Bawipa nangmah nih thlau thang lin lam na kan hruai na kan umpi i nihin tuzan le chan zong ah ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in chan ṭha cang suli kan hmuh ṭhan caah ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah ka Pa, ka Pathian, nihin ni kan tuah mi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh. Bawipa ka Pa, ka Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah ka Pa, ka Pathian, hihin i Bawipa hi hlasahnak in siseh Bawipa ka Pathian, thlacamnak in siseh Bawipa in thawngṭha kan theih dingmi vialte zong hi Bawipa ka Pathian, hi na sapa Bawipa nangmah nih a hmuka lei le dang vun hmang law Bawipa Pathian a doimi hna caah thonnak a si i Bawipa ka Pathian a dam dam lomi hna caah damnak in thawngṭha si hram ko seh. Bawipa ka Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Kan nunnak kan chan vialte na kut thiang chungah kan chat thinnak in tho ṭhan ko Bawipa Jesuh pakhat lawng bochan in sinah lawmnak he thla ka cam kan biak kan Pathian. Amen. Hramthok thla kan campiaktu cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Tu cu keimah dir hau ti lo te i kanmah le kan chan cio te kha hmanpiak khawh rak kan zuam hram u. Tu cu prayer worship team le Thiang Thlarau sawmnak ca kan dihlak i thang takin pe peknak he kan sawm hna la. Nan dam hna maw? Hi bantuk hi bantuk in kan ber lomi ani thiang zong dam le lam a kan phantertu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zate in kan dir hna lai i holh in kan chim, ka chim kho lo timi a thiang in kan thangṭhat hna lai. Keimah ka duh cang, vailam tahnak kha a huah cang. Keimah na. Biatak in hngal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, theidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dongmi um loin theidan ngei loin kei ca si dawtnak Pathian. Duhnak dawtnak hla sa ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. cu a si. Maw Bawipa nangmah aw law theih ka duh. Taksa le thinlung thlarau in kan dam lai. Hi vawlei mifim thiamsang hna aw cu an damnak si lo. Kan Pathian aw lawng kan zalamnak a si. Moses ral teinak, Joshua ral teinak, Joseph dinfelnak. A nungmi Pathian nangmah aw lawng a si. Kan ram kan vawlei na aw in khat seh, van ruah bang sur seh. Saral teinak le thluachuah hmuhnak a si. Maw Bawipa nangmah aw lawng theih kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang hna cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, Na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Khuacamnak i mi nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualfawtnak le ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha Amen. Zate kan ṭhu hna lai. Kha si cun Pathian nih kan pekmi rosung le kan fale hna caah thla kan cam hna lai. Zungzal kan dotu Bawipa, hmaisabik kan min thangṭha si ko seh. Zarhkhat chung Bawipa dam te lam kan hruai i zarhkhat chung zong Bawipa nangmah lamhruainak thawngin a bikin Khrihfabu nih Sang Crusade kan nihmi zong tluang tein Bawipa na kan dihter caah na min kan thangṭhat a si. A hleice in Bawipa tuzing ah hin nangmah nih thlaw na kan chuahmi rosung lawi simi kan fale vialte hna caah thla kan cam. Bawipa hi fale vialte hna hi nangmah sin a rami thluachuah an si i an zate in Pathian ṭihzah bu tein an ṭhang i David cu a ngakchia tein Pathian tlaihchan bu tein Pathian ṭihzah bu tein a ṭhang tikah nangmah thlaw na chuah i Israel mi vialte hruaitu ah Bawipa nangmah na chiah na cawisang bantukin hi kan fale vialte hna hi an ngakchia tein nangmah bia he a ṭhangmi a bikin Bawipa na thlarau a comi an fale vialte an si ko hna ca tuzing ah a bikin thla kan cam ko. Bawipa atu ah anmah le classroom cio an luh lai i Pathian biaknak thangṭhatnak Pathian bia cawnnak an nei cang lai. Bawipa nangmah nih thlua chuahpi hna law an cawnmi vialte Pathian bia vawlei tha a tlami thlaici bantukin a si khawhnak ding caah nangmah thlua chuah ko na thla kan cam. Cu lawng silo Bawipa Pathian a chimtu ding kan siasem ah vialte hna zong hika hmun in thla cam thla ka campiak ko hna. Bawipa na fale vialte an chim tikah an cawnpiak hna tikah a bikin Pathian duhnak cu zei a si i Pathian ṭihzah cu zei a si i Pathian zultu ṭha cu zei a si ti hi ṭha tein cawnpiak kho an cawnpiak kho nakhnga Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah nih fimnak le ralṭhatnak pe ko hna thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin hi kan ngakchia vialte siasiama vialte sinah siseh, CE director siseh, An si department vialte Bawipa nangmah nih lam hruai hna law hi kan ngakchia vialte hna hi tu hnu i hmailei caan ah Khrihfabu kan hruaitu a bikin Bawipa na ram ca le na Khrihfabu ca rian an ṭuantu palai ṭha an si hnga ca hrimhrim ah tuzing ah thla kan campiak ko hna. Tuni thawk Bawipa tu thawk in anmah le classroom cu an luh tikah nangmah nih na thlarau thianghlim in umpi lam hruai ko hna tiah si kan ngakchia le vialte ca Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Cun thawngthanh ding tawite in chan vun la ko usih law zarhkhat chung kan nunnak kan rianṭuannak kan umnak cu Bawipa nih lam a kan hruai i atu bantukin a biakinn thiang zongah amah thangṭhat kho ding lam a kan hruai ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Nifatin kan nunnak ah ai khong khomi ai hliam khomi kan si nain Bawipa zaangfahnak le Bawipa dawtnak ruangah tuchun tiang i him a dammi Bawipa thawng in kan si hna caah amah thangṭhat lo awk hrimhrim a ṭha lo. Tuchun amah thangṭhat dingah biakinn a rak ra komi zumtu fanu fapa hna BFBC member vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm ti zong kha biahmai ṭhia vun chim ka duh i kan tuah tawn bantuk in mi thar donnak ka vun kan vun ngei ta lai i a voikhatnak a kan pumhpi mi mi thar hoi leng kan ngeih si cun hi kai siapa si donnak kan vun ngei ta hna lai i kan pawngkam ah kan hoi le kawm mi thar a kan pumhpi an um cun nan ṭhutnak hmun kan dir piak ta ding Jesuh Khrih in kan in sawm hna. An um lo si cun keimah nih ka vun sawm lai i lai khika lei ah khan maih vun pe ta tuah zaangfahnak ten a ran khawh chungin isang zaangfahnak in. Tuchun member a la dingmi si i mi thar kan ti la maw mi hlun kan ti lai maw ti cu ka thei lo. I a ruang cu Khrihfabu kan rak dirka ah khan hika hmun ah nan bar a rak la cangmi si. Secretary bawmtu zong kum sau kum a kum in rak kan ṭuan piaktu si. A min ah Pu Mong Le si i tu hi zeitindah hika hmun ah a rak phak ning si ti kha amah tein rak chim te seh law amah ka vun som ta lai zaangfahnak tein. Ka mu ce Mong Le ka si ka khi phoi zong Florida State me ka thiam ma ka si an me Senthang bin ka dia ka te khana ba te bom ka sel ka hau ka do tam tuk lo. Okay. Kan i lawm kan i lawm na ṭhu kho cang. Si a tlamtling ko rua tu vun chimmi kha Florida saupi ummi tu hi ka hmun ah khuasak ding in a rak i pem tu chun ah member zong a lak lai i hi thawngthanh a dih in hin pastor nih thlacam piaknak le certificate peknak kha a vun ngeih te lai i tu bantuk in hi ka hmun ah rak kan panh i Khrihfabu ah member zong nangmah lungthlehnak tein khi Khrihfabu ah khuasak ve ding in an rak i timhtuahmi cungah kan i lawm ti kha hi ka hmun tein toi tein donnak le lawmhnak bia ka vun chim khawhmi si seh law a pahnihnak ah hi ka hmun ah siapa special cash ka donnak kan vun ngeih ta lai ti na chutnak hmun te kha kan dir piak ta law sia ka kan hoih piak kho cun kan i lawm ko lai. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Na ṭhu kho cang sia. Si, kan theih bantuk in atu kum kum thong hnih le kum 25 kan tuah bal lomi sang crusade tuah siseh tiah kan upa te nih khuakhannak ngeih si i a voi hnihnak tiang Bawipa nih lam a kan hruai a kan umpi. Cucaah cun atu i a voi hnihnak sang crusade ah chan kha aa tenh ngai cang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ram caah tiin annih Khrihfabu zong Jubilee an tuah liopi si. Cuka cun te zong a duh ko lai nain Khrihfabu nih kan sawm tikah Bawipa caah cun herh ning in can kan hmang ko lai tiah tu bantuk nih a rak kan rat hnawh si. Hika hmun ah a cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun tein vun chim ka duh. A kan cawnpiakmi tete hna zong tampi kan Khrihfabu ah hlawknak um lai ti ka zumh i a liam cimi can zong ah an kan chim an kan cawnpiakmi tete hi kan Khrihfabu nih tampi kan i ṭhahnempi hna i a voi hnihnak Sang Crusade Huiton West lei i can petu hna tawlreltu vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha vun chim ka duh i siapa hi Bawipa nih thaw a chuah a liam cimi can ahcun minta zong ṭuan pah rua tiah ka thei i te hlan ahcun sailo par ti si te hoilo par hoilo par ki a luan ciami kum 20 dengmang hrawng rau cang lai dah ka ti te hoilo par zatlan hna a rak siamtu hna kha anmah chungkhar hi an si. I anih hi fimthiamnak lei zong engineer pakhat si i cu bantuk cun kan Laimi caah saduhthahnak tampi he hin zeitindah Pathian le kar kan hlan lai timi le zeitluk in dah Pathian bochan a herh a biapit timi kong le Khrihfabu chungah zeitluk in dah Bawipa mithmai zoh buin cawlcangh a herh timi hoilo par movie hna in Laimi tampi nun a kan chimtu si tu ahcun Bawipa nih vawleipi thei in evangelist ah a hmang cang i Bawipa nih damnak pe seh law a tang rihmi a caan chung vialte zong Bawipa nih thawchuah seh law a ram ca hmang chin ko seh tiah hi ka hmun in Pathian thluachuah ka vun halpiakmi le thlacamnak kan vun ngeihpiakmi si seh law Bawipa tu nih a tlunkalnak ah lam hruai ko seh ti kha tuchun thawngṭha zong tampi a kan share khawh rih lai caah amah amah Pathian tu nih a hmurka lei dang zong tuchun zong thlawr a kan chuahpiak ko seh ti zong kha vun chim ka duh. Cun thawngthanh ding kha pahnih thum te ka vun kal lai i tuchun kha kan chan hmannak tete ding a dang zong kha um rih caah khan Civuai kong te kha vun chim ṭhan ta kan duh. Thaizing kip tu Iowa lei ah CC civuai a kal dingmi za le ti kan si cang. Hotel room zong kha 23 booking cia si. E cun tunkalnak kong zong ah khan motor hlan hau lai lo tiah kan tuak. Mah le motor cun kal si lai i a chambau mi um si cun secretary pa zong rak chon te u law ven ah khan pakhat nih cu hmunhma um rih ko ti si. I zeidah kan rak chim duh ti si cun hmaizarh kha khual a tlongmi tampi an kal an um lai nain khual a tlong lomi civuai a zawh lomi vialte kha hika hmun ah pumhnak ṭha tein kan ngei ko hna lai. Amah le can ning te khan bulletin ah kan hmuh bantuk te khan si lai i can hmangtu vialte hna zong kha hohmanh tlolh lo tein can rak kan hmanpiak ding in hika hmun tein kan in nawl ko hna. Cun velo civuai kan kal tikah khan zangfahnak tein zohdawh tein um ṭhutzia zong kha kan theih bantuk in kan i zuam hna lai. A bik in hika hmun in vun chim kan duhmi cu tuchun hi pumh a dih in program a dang te zong kha um lai caah a bik in mino hna sinah chim kan vun duhmi cu kan upa te zong nih khua fakpi in voi hnih voi thum tiang an tuak hnu ah hi cu kan i remh hau ko, kan cawn hau ko, kan i siamremh hau ko timi kong te kha pumh dih in tonnak kan ngei lai lo ca zangfahnak ten tuchun i a theimi hna nih nan hoi kom hna zong kha chim chun hna u law. Kum hra leng IL, ILCCF civoy ah siseh, cu Senthang civoy ah siseh, mi America civoy ah siseh, kan i remh hau ko tiah kan ruahmi cu sport kong ah khan si. E sport kong ah khan zangfahnak te nan kan celh piak i kan i lawm teinak zong cu kan duh fawn. Cucaah cun sport i kan i celh tikah khan a can can ah cun hoi he kan i lawh lonak tete remh haumi um tiah kan ruah. Cucu zeidah si tiah cun a chunglei in nanmah le nanmah i sik na thiam lo eh hohmanh thiam cu kan duh dih i nganh zong hohmanh nih kan duh lo. Kanmah le kanmah kan i mawtchiatmi te hna kha zohdawh deuh tein rak kan celhpiak u. Lungrual tein Khrihfabu cu chungkhar bantuk kan si caah hopoh thiam le tei kha kan duh dihmi cu a si ko. Cucaah cun hei hohmanh fakpin i mawtchiat lo a pakhatnak ah a pahnihnak ah aa celhmi volleyball si zongah bawlung chuih si zongah a chung in aa celhmi nih khan na hoi kha i din chuak rak lut ti kha si talo. Tukum cu kan hnu zarh i kan thim cangmi hna kan in chimh cangmi hna sport lei kong ah tlangtlatu bawlung lei si cun hika mino chairman Bawi Sang siseh Bawi Lian Mang siseh hika hmun ah Ngun Thong Mang pa anmah pathum tu nih hin an in thlen hna lai zoh dawh tein an in thlen hna lai. Cun nu kha a bik in Bawi Lian Cung le Ruth pa anmah lawng nih khan an in thlen hna lai. Nanmah le nanmah a chuih ti a bengh ti kha va i din nangmah chuak nangmah rak lut ti kha hoi he kan i lawh lonak bik si tiah kan ruah i cucu tukum in kan i remh a hau. Cucu hohmanh kan fale zong nih fakpi ruat loin Khrihfabu ai dawh deuhnak ca le kanmah kanmah kan i pehtlaihnak a ṭhat deuhnak ding caah si timi kha rak ruat u law nanmah le nanmah kun chungah nang chuak nang rak lut tiah nan hoi le kom an in ti hna zongah nan zul hna lai lo. Nan upa te nih khan tutin an tlangtlatu hna nih khan lut chuak an timi tu kha kan zulh hna lai ti zong kha vun chim ka duh i cuka cun a si khawh chungin Khrihfa upa kan si ah chairman kan si ah pastor kan si zongah ṭuanvo kan pek cangmi hna cungah khan kanmah nih i thlak lo ding si lai. Support ṭuanvo ngeitu hna nih cutin cun an timi kha ho paoh nih thazaang kan pek lai kan i bawm hna lai ti kha si caah zaangfahnak tein cu te cu theizing kip tu civuai ah si khawh chung hman khawh kan i zuam hna lai ti te kha pum a dih in hika hmun ah mino he kan i tong ton hna nan tu chun kha caan kan ngei lai lo caah cu te cu biacah Khrihfabu aiawh tein biacah le theihternak kan vun in duhmi si hna seh law. Cun a pahnihnak ah Viber zongah kan vun thanh cang. Tuchun pumh a dih in hin hika hmun ah kan duh lo bikmi thihlohnak chungkhar nih kan tonmi ummi hika hmun ah Pu Van Bawi Thang hringtu a nu nih vawlei nunnak in a liam tak hna. Cucaah cun tuchun a pum a dih in hin zaangfahnak tin pumh a dih bak in khan kut zong kan i tlai rih lai lo. Siapa zong a ruah zia rak kan thiam seh law pumh a dih bak in khan kan ṭhutnak hmun tin khan kan ṭhu ṭhan kan ṭhu hna lai kan tho lai lo. A voi hnihnak program kha kan upa te caan ngeitu hna nih an rak kan pehpiak te lai. lai i cu a dih in khan lamcon a herhmi, meeting a herhmi, dangdang herhmi, Khrihfabu kong i herhmi tete thlacawnnak te hna zong kha kan pehzulh ter hna lai ti te kha cu pahnih te cu thawngthat ding tampi um nain Viber deuh ah kan vun thanh lai i can zong ei sual lai ca cu pahnih te cu vun chim ka duhmi si. Cucun tu cu a donghnak bik ah hika hmun ah Sia Sailo pa Reverend Mang Cung Nung Khrihfabu nih Bawipa ram kauhnak caah sang crusade minung tlawmte hmanh si ko usila zeikhom sia rak kan rat hnawh ko Pathian bia rak kan chim ko tiah kan som bantuk in a rak thlahtu hna a Khrihfabu le a chungkhar cungah siseh amah cungah siseh kan i lawm i Khrihfabu nih kan i lawm tuk ti langhternak ah laksawng te kan tuahmi um i cucu cohlan piak ding in a cungah kai piak ding in Jesuh Khrist kan in sawm i kan pek piaktu ding ah senior pastor zong kha cungah rak kan kai piak law lawmhnak bia te zong chim duhmi sim cun rak pe ve te lai. Nan pahnih ten cungah kai ding Jesuh Khrist kan sawm hna. Bia siseh dam ten kan i tong ṭhan te hna lai. Kan i pin cu ṭhatnak tein kan i semriam kho ko i ṭha tuk. Lawmhnak bia chim a duh si ahcun thawngṭha chim pah in a rak dir te lai. Kan chim cang zan zong ah cun sang crusade zong ah kan chim cang. I hika tein lawmhnak bia chim ṭhan ka duh ko. Kan chim ciami nawt peng zong kha a si fawn ko. I atutan ah han a chim bantukin CEBC kum 25 tlinnak Jubilee he a si tikah hmaizarh ah nan thawn kho maw tiah a ka ti. Sinain kan thawn kho ti lo ve zeicahtiah CEC civui um cang i hmaizarh hi kal kan hau te lai e tiah ka ti. Asiahcun kan nu cu a ra kho lai lo keimah lawng tein ka ra ko lai tiah a ti. Aa ṭhen bal lomi an si sinain mah lawng tein a kan rat hnawh i Khrihfami kan zumhnak ah biapi ngaingaimi Jubilee an ngei ko nain anmah Khrihfabu ah kanmah zawn ruah ah a kan rat hnawhmi kha si. A cungah hin lawmhnak bia hi chim cawk lo kan nei. I a rat zan in zan hnih chung cu kanmah family he caan kan hmang i a zan thumnak in Bethel sang ah kan i ṭhial. Bethel sang kan ti cang kha mu. Sang dang kha nan min rak kawl u law rak i sak cio te u. Kannih kha cu Bethel sang kan si cang. Ah keimah cu ka si lo. Keimah cu ka si rih lo mu. Bethel sang tiah amah nih min a kan sakmi si i cucaah Bethel sang kan si, an si cang. He sang dang kha nan min bunh ding kha ready in rak um te u law. Cucu si Bethel sang ah Crusade a tuahmi vialte kan ruah tikah hmurka nih a chim kho hrimhrim lo a cungah lawmhnak kan theih bal lomi lawng te a si. Thlaici kan tuhmi kan hmur kan ka in thlaici kan tuhmi vialte a kheu dih ti kha si. Cucaah zei zei bia dah na tuh na hmur na ka in zei bia dah a chuak khakha na fale cungah na nupi cungah na va cungah na chimmi theitlai na tuhmi te kha a kheumi cu si. Cucaah cun sum ding hi tampi kan ngei ti kha a kan cawnpiak. Cucaah kan Khrihfabu caah thluachuahnak um hrimhrim lai. Bethel sang vialte nan caah Pathian thluachuah a si lai ti kha kan zumh i cucaah cun a cungah kan i lawmh khutnak a si. Sau sual lai. Cucaah atu in hmailei zong ah hin sang crusade kan tuahmi te kha a ṭhahnem tuk tiah kan ruahmi bak kha si ko. Biakinn i crusade kan tuah tikah biakinn kan phan lo, cheukhat nih kan biakinn a hlat deuh eh cu kha kan ti kan ra hrimhrim lo. Cu caan a sang ah kan tuah hnawh hna lai i cucun san a tlai lai kan ti bantuk hnan atu sang hnih kan tuah cang i san a tlai hrimhrim ti kan hngalh. Cucaah a tangmi hi October ni 16 ni 19 tiang si lai Wunfil le Kheros hrim caah. Cucaah hmaikum lei zongah pehzul tein kan tuah khawhnak ding caah khan thla tu rak cam cio kan pa thlaici na tuhmi vialte a kheu hrimhrim lai ti kan zumh. Cucaah Pathian nih ngandamnak in pe seh hmailei ah hi nakin kannih zong kan herh rih si ahcun kan in cah rih lai. Na ṭhawng rih ko. Kum 69 a si i a lut pah cang ko i tlawmpal ah luklak ah kum 70 a si lai in a ṭhawng rih ṭhiamṭhiam. Cucaah kan in sawm ṭhan te lai ti kha. Cun kannih hi deposit chiah kan hmang i hlan lio na rat lio khan deposit chiah kan hmang rih lo. Atu cu deposit chiah kan hmang cang i Deposit chiah cangmi cu a luat ti lo tinak kha si. Cucaah cun deposit kan chiah cang timi te kha theihter kan in duh. Kan i lawm tuk hringhran kha mah vial siseh. Kha voi hnihnak kan ti lai ma zeitindah kan ti lai? Member thlacampiaknak caan kan rak ngei ṭhan lai. Mong le kha hmai ah rak kan chuahpiak dingin kan in sawm. Oh, ka te khan rak kan dir piak ko lo te. Ah, kan in ngai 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 tuah na rak kan fuh ṭhan i kan i lawm taktak si. Bochan awk tlakmi kan u kan nau kan pa bantuk a si. Miphun le ram ca zongah rian a ṭuan cangmi si, tampi experience a ngei cangmi si. Khrihfabu nih lunglawm tein welcome kan in tuah. A caah thla kan campiak lai, thla kan cam dih in Khrihfa upa he lawmhnak kuttlaihnak te kha kan tuah tawn ning tein kan rak hmang te lai ti kha chim ka duh i a sining le a min cu kan hngalh bantukin Pu Mawng Le ti si ko. A khua min Phaizong khuami a si. Kha vialte kha kan hngalh khawh tawk, kan chim khawh tawk cu si ko seh law Baibal relnak le a caah thlacampiaknak a nei colh ko lai i a tangin Khrihfa upa he kuttlaihnak kan rak ngeih te lai. I Rom a ngan 12 chung te hi rel ka duh ko. Rom a ngan 12 Pathian rian ti a si a tlangpi ah. Cucaah ku le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi bia te hi member kan si tikah Khrihfabu chung member kan si tikah a biapi taktakmi cu cu Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Khrihfabu ca i pe ṭhan tu ti khi si. Cun a rian ah hin aa pumpemi le Khrihfabu rian ah le Khrih rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u ti khi si. Cu hi bia pahnih te hi nihin ni caan ah ca kan in duhmi cu si i nihin ni cun mihlun na si ve cang lai, mithar dawngtu na si cang lai i nihin in BSBC Khrihfabu chungah Khrih rian ah biatak tein pum aa pemi, a rian ah aa pumpemi le cohlan awk te tiin Khrihfabu caah a kan bawm khotu pa dirhmun ah Pathian nih in hruai ko seh timi te kha chim ka duh. Siahcun a caah thlacamnak kan nei lai. Hallelujah, Cungnung bik Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang dong loin thangṭhat um ko seh. Maw ka Pa, nihin ah na hmaika i a dirmi le Khrihfabu hmai i a dirmi na fapa hi maw ka Pathian, hi Khrihfabu ah maw ka Pa, ka thihnak le ka nunnak ah kaa tlaih cang ko lai tiah nihin ni caan ah hin ka Pa biakamnak he na hmaika a dir i hi Khrihfabu chungah member tling si ding in nangmah kut ah kei na fapa nih a thar in kaan chanh cang. Maw ka Pa, na bia kan rel bantukin Khrih rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si tiah Rom a ngan 12 chungah kan rel. Maw ka Pathian, hi Khrihfabu ah member a si lai tikah hin Khrih rian le Khrihfabu rian ah zumh awk tlak te le bochan awk tlak tein rian a ṭuan i a pum aa pe kho zungzalmi fapa a sinak lai a caah thla kan campiak. Maw ka Pathian, innchungkhar kongah nangmah nih na hngalh, ka pa nangmah nih a saduhthah le maw ka pa aa tinhmi vialte nangmah nih na hngalh caah nangmah kut chung tu ah kan chanh ko. Zeizong vialte cu nangmah thawngin tlam a tling lai ti kha kan zumh caah na sinah lawmhnak bia tu kan chimpiak. Maw ka Pa, nihin cun mithar dongtu a si ve cang lai i ka Pa hmailei ah hi ka ah hin Khrihfabu rian le Khrih Pathian nangmah rian ah zumhtlak tein a dir khomi fapa si seh law nihin ni thawk in hi Khrihfabu a ngaihchiatnak a lunglawmhnak kha anih zong nih a hrawmpi ve cang lai i kannih Khrihfabu zong nih amah pumpak a ngaihchiatnak a lunglawmhnak vialte kha kan hrawmpi ve cang lai. Kan kap nih karlak ah dawtnak hrifek in ka pa lungrual tein kar kan hlannak lai le Khrih na rian ah teimak tein rian a ṭuanṭi kho kan sinak lai. Nangmah thangṭhatnak hmun zongah hmunkhat tein nangmah an thangṭhat i na sunparnak a langhter khotu fapa a sinak lai le na sunparnak a langhter khotu Khrihfabu kan sinak lai. Na kan hruai ciami cungah lawmhnak bia kan chim i a tang rihmi kan nunnak vialte le hi na fapa Pu Mong le a nunnak le a caan vialte zong nangmah kut ah kai na fapa nih chan in thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Kha zaangfahnak tein mipi lei te kha rak kan hoih piak ko law Khrihfa upa le Chonghlang rel dingah a dir khomi paoh le Pathian upat bu he kan dir hna lai. Hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zulh awk a si ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih i zawmtlaih hna hlah seh. Mi zapi kha ka rat hlan tiang Cathiang kha relpiak lengmang hna. Phung kha rak chim lengmang hna law rak cawnpiak lengmang hna. Na ṭannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu ralring te le teima tein tuah lengmang ko hna. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi khan a khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol loin tuah lengmang ko hna. Cuticun nan lung kha in ṭhawnter hna seh law kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. A ruangin daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in ser hna seh law nan sining in nan thlarau, nan nunnak le nan pum le kan Bawipa Jesuh rat ni ah cun palhnak um loin i chiah hna seh. Pathian nih thluachuah pe ko seh. Thilser vialte cungah biaceihnak a phan lai. Ngaihmanh zumtu biathli kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan ṭuan ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Jesuh nih ka rak ṭhan lai tikah ram khat le ram khat do thawng nan thei lai. Vawlei a lihnin le mangṭam zong a tlung lai. Israel vialte chungah biaceihnak a phan lai. Ngaihmanh zumtu biathli kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan ṭuan ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Pathian thinhunnak le arnak caan dongh lei ah ni le thlapa zong an ceu ti lai lo. Zumtu vialte hna cu van sui khuapi chungah zungzal in zungzal tiang dong lo kan leng ṭi lai. Ngaihmanh zumtu biathli kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan ṭuan ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Bawipa Jesuh nih ka ra ṭhan lai tikah ram khat le ram khat do thawng nan theih lai. Vawlei ah lihnin le mangṭam zong a tlung lai. Thilser vialte cungah biaceihnak a phan lai. Ngaihmanh zumtu biathli kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan ṭuan ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Ngaihmanh zumtu biathli kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan ṭuan ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Thlacam hna usih. Hallelujah zungzal a kan dawtu kan kan biakmi kan Pathian hmasabik ah na min thiang thangthat um ko seh. Bawipa a liam cia chan in lam na kan hruai na kan umpi cu lawng si lo Bawipa hmuh khawhnak tuan khawhnak le kal khawhnak le hngalh khawhnak le Bawipa thluachuah phun zakip chungin Bawipa lam na kan hruai i Tuni tu suimilam can zong ah hin Bawipa nangmah thangṭhatnak can le nangmah sinah Bawipa thlacamnak can zong can na kan pek ṭhan caah Bawipa na sinah lawmbia kan chim ṭhan. Culawng silo Bawipa nangmah nih thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin na biakam bangin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh Bawipa thawhlawm siseh lawmman siseh damman in siseh Bawipa na sinah kan rak ken ṭhan cang. Bawipa nangmah nih thlaw na kan chuahpiak hna lai ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Culawng silo Bawipa na biakam bang in a petu hna zong nangmah nih thluachuah na pek ṭhan hnga ding ca zongah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan. Kan thawhlawm siseh kan caan a tang rihmi vialte zong nangmah kut chungah chanh buin khamtu Jesuh Khrih min pakhat bochan na sin lawm chim thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan nunnak lamhruaitu na si Bawipa, ka sining dihlak na hngalh. Ka tlinlonak le ka sualpalnak na sin thu khawh si lo. A rawkmi nunnak sersiamtu na si, zangdermi ṭhawnnak petu. Ka sual in nunnak ka ngei lo, siseh na dawtnak sifat na thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah kan ngei Bawipa. Tlangsang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Kan nunnak, kan nunnak hupengtu na si Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanhsehlaw, na thladem ka durnak a kawimi nunnak sersiamtu na si, a thimi nunnak petu. Ka palhnak a tam, ka sualnak ka ngan, siseh na dawtnak zingfatin a thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah kan ngei Bawipa. Tlangsang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Nang hlei in. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Bawipa sunparnak co ko seh. Sile kan dihlak thla cam hna usih. Hallelujah, Cungnung bik Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang dong lo in thangṭhat um ko seh. Maw ka Pa, nihin ni caan ah na dawtnak, na velngeihnak kan cungah na hmunhter ṭhan i maw kan Pathian, kanmah kan din, kan ṭhat, kan fel ruang le kan thil ti khawhnak ruangah si loin Nangmah dawtnak vel thawngin ka pa BSBC Khrihfabu chungin a dammi vialte nih hika hmun ah hmunkhat in nangmah thangṭhat awkah maw kan Pathian kan ra cang Bawipa kan caan zeimawzat chung zong nangmah lamhruainak thawngin ka pa caan kan hmang kho cang. Na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat tuk hringhran. Maw Cungnung Bik Bawipa ka Pathian nihin ni caan ah Hika hmun ah rat le nangmah thangṭhat a duh nain a ra kho lomi vialte taksa damlonak ruangah a ummi kan Khrihfabu zong an um kho men ka pa cu chungah kan fahniang te ka pa Juli a naute zong maw kan Pathian atu caan ah hin sizung ah an um ko maw ka pa nangmah nih a zawtnak chungin Damnak thiang, damnak tlamtling na pek i ka pa a rauh hlanah sizung in an chuahnak lai an caah thla kan campiak. Maw ka Pathian, kan hngalh khawh rih lomi a dang zong an um sual a si zongah a hngaltu kan Pathian nangmah na um caah kan hna a ngam i anmah le an herh ning cio in an zawtnak cio ah damnak Pathian na sinak a thar in rak i langh in damnak an hmuh cionak lai an caah thla kan cam. Maw ka pa cu lawng si loin thlarau ah a zaw a fakmi vialte zong kan um ko lai. Maw ka Pathian cu hna ca zongah thla kan cam. Zarh fatin te hika hmun in an caah thla kan cam zungzal. Maw ka pa ni khat khat caan caan khat ah cun minung pakhat zong na hman te hna lai i maw ka pa kan Khrihfabu chungin Thlarau in a zaw a fakmi vialte hna zong nih hin damnak an hmu te lai i ni khatkhat ahcun tehte khaan in hika hmun ah an dir te lai ti kha zumhnak le ruahchannak nganpi kan ngeih caah maw ka pa cu vialte hna caah hika hmun in thla kan campiak ṭhan hna. Maw ka Pathian, Rian a ṭuanmi nu le pa vialte ca zongah an caah na ṭha hringhran i anmah le tawkzawn cio tein company ah rian an ṭuan khawh. Maw ka pa sushi business a ngeimi vialte le restaurant a ngeimi hna zong nangmah nih lam na hruai hna, na umpi hna, anmah le tawkzawn cio in ka pa an rianṭuannak cio cungah ṭuan na chuah hna, kan i lawm hringhran. An hmuh an theihmi vialte kha Pathian thawngin a si tiah nangmah sinah siannak thinlung an ngeihnak lai an caah thla kan campiak ko hna. Maw ka Pathian fimnak a cawng liomi kan fanu kan fapa vialte ca zongah na ṭha i maw ka pa tukum caan zongah sianginn an thawk cang. Maw ka Pathian kum khat chung an fimcawnnak cio ah nangmah nih umpi ko hna. Fimnak hramthawknak cu Pathian ṭihzah hi a si ko tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin vawlei fimnak an kawlnak ah nangmah philh lo tein nangmah hngalh bu tein vawlei fimnak a kawlmi si hna sehlaw hmailei ah hi kan fanu kan fapa hna hi kan ruahchannak ngan bik cu an si. Cucaah cun ka Pa, ka Pathian, an fimcawnnak vialte mah pumpak nuamhnak, vawlei nuamhnak caah si hin loin ka Pa nangmah sunparnak ding caah na ram a kauhtertu an si cio nakhnga ding caah vawlei in fimthiamnak na pekmi vialte hna hi a hmang khotu si hna sehlaw hmailei ah hi Khrihfabu chungin na rianṭuan atu minung tampi zong an chuahnak lai kan fanu kan fapa cungah nangmah thluachuahnak um ko seh. Maw ka pa, nangmah thluachuahnak hmu ko hna seh. Maw ka Pathian cu lawng si loin kan Khrihfabu chungin lengah a ummi alang member vialte ca zongah hika hmun in thla kan campiak ko hna. Maw ka Pa anmah le umnak hmun cio ah anmah le ṭuanmi rian cio ah hlawhtlinnak hmu hna sehlaw ka Pathian an umnak hmun cio tein hi Khrihfabu chung caah hin rian a ṭuanmi le a cawlcangmi rak si cio ko hna seh. An thinlung an ruahnak vialte hi Khrihfabu chungah a ummi an si bantukin lengah um hna hmanh sehlaw an umnak hmun cio in hi Khrihfabu a dawmi rak si cio ko hna seh. Nangmah aan dawmi fanu fapa rak si cio ko hna seh tiah lenglei i a ummi vialte kan member vialte caah thla kan cam. Maw Cungnung bik Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kannih Khrihfabu zong nih mission rian hmun hnih ah kan ṭuan cuahmah. Na fale hna kan cawm cuahmah hna. Maw ka Pa kha rianṭuannak kha nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko law muile i kan ṭuanmi siseh ka pa melat i kan ṭuanmi siseh a ṭuantu na fapa U Ting Mawng le pastor zungbawi zong si hna sehlaw maw ka Pathian nangmah nih dirpi zungzal hna law thlarau tlau na sinah hruai khotu fapa le an sinak lai hika hmun in an caah thla kan cam. Kap nih chungkhar cio zong dam tein nangmah nih va zohkhenh hna law an kong an lam ṭha tein kan theih lengmang mi hna chungkhar va si ko hna seh tiah an caah thla kan campiak hna. Maw ka Pathian cu lawng si loin nihin ah kan hmaika a ummi na fapa zong maw ka Pathian kan Khrihfabu caah maw ka Pa taksa thinlung thlarau ah kan damnak kan ṭhawnnak ding caah na bia chimphuangtu ding in kan sawm bantuk tein ka pa a lo tein kan sin a rak phan i maw ka Pathian kanmah family ca zongah siseh hi Khrihfabu le sang le veng ca zongah siseh a chim a phuan cangmi vialte kha nangmah nih a tlaknak vawlei kha lei ṭha na ser lai i thluachuahnak a um lai kan in nunpi lai ti kha kan zumh. Maw ka pa cucaah minung zeimawzat sinah na rianṭuannak a thar in rak i lang in ka pa thlaici ṭha bang keuh hram ko seh law maw ka pa hi na fapa zong hi ka pa nangmah nih ṭhawng chin in hmang rih ko. Kumkhua in upa chin lengmang si ko hmanh sehlaw a thlarau ah cun a ṭhawng chinmi pa si sehlaw maw ka pa hmailei zongah kannih Khrihfabu ca a herh ning in ka pa zawnruahnak he a kan rat hnawh ṭhan khawh nakhnga ding caah kan i ṭhen chung vialte hi na fapa hi ṭhawng ngai in nangmah nih va dirpi rih ko tiah a caah thla kan campiak. Maw ka pa nihin ni caan zongah a chim rih lai, a phuan rih lai, kannih a tlaknak vawlei a thei a ngaitu vialte ka bia cu vawlei ah ka thlah lai, tuah seh ka timi cu a tlawh lai lo, ka sinah a lakin a kir ṭhan lai lo, a titu kan Pathian a si. Cu na bia na thlahmi cu nangmah nih a hnu na zulh pengmi na bia a si caah nihin ni zongah a chim a phuan ṭhan laimi na bia hi nangmah nih thluachuahnak pe in a theitu a ngaitu vialte kan ca zongah damnak ṭhawnnak a kan petu si ding in le na rian kan ṭuannak ah maw ka Pathian damnak a kan petu si ding in nangmah nih thlua na chuah lai ti kan zumh caah kan hna a ngam na cungah kan i lawm. Hi na fapa nunnak vialte zong na kut ah kan in pek ṭhan. A chungkhar a family nunnak vialte zong na kut ah kan in pek ṭhan. A Khrihfabu nunnak vialte zong nangmah kut ah kan in chanh ṭhan ko. Maw Cungnung bik Bawipa kan Pathian kan nih kan umnak rampi America rampi ca siseh kan chuahtakmi kan chuahsemnak kan ram ca zong ah siseh zeihmanh ka pa kan nih nih tuah khawhmi kan nei lo. Sihmanhsehlaw thla kan cam zungzal. Cucaah kan Kawlrampi ca zongah mipi duhmi a kan theihpiaktu nangmah na si caah kan hna a ngammi ni khatkhat caan khatkhat ahcun ka pa kan Kawlrampi zong nih zalannak a hmuh te ko lai ti kha kan zumh caah na sinah lawmhnak bia tu kan chim. Re a theimi vialte hna le a cawlcangtu vialte hna nangmah nih thluachuah cio ko hna. Maw ka pa cu lawng siloin kan umnak America rampi zong nangmah nih na dawtmi a si. Ka pa a bik in atu lio ah a kan hruaitu kan president zong nangmah nih na kan thimpiakmi a si ko ka pa. Cucaah nangmah nih dirpi law a thinlung a ruahnak a zeizong vialte ram mipi tan 300 le tan hra a kan hruainak cungah hin ka pa nangmah nih a nunnak hmang chinchin rih ko law. Cuticun maw ka pa, minung palh sualnak tlamtlin lonak chungin na huhphenh i ka pa a si khawh tawk in America ram a kan hruainak ah nangmah dirpinak le nangmah huhphennak a cungah hmun zungzal ko seh. A bikin Khrihfa vialte a kan dawtu le a kan ṭantu na fapa a si ca zongah a hlei in kan i lawm khun. A nunnak vialte nangmah kut ah kan in pek. Ka pa, nihin ni caan ah hin kei na fapa nih Khrihfabu caah siseh, kan ram kong ah siseh, America ram kong ah siseh, ka chim khawhmi cu hi vial hi a si. Ka pa, ka chim khawhmi pin lei ah hin nangmah nih kan ca a herh cio na ti ning in ka pa na thluachuahnak he na kan umpi lai, lam na kan hruai zungzal lai ti ruahchannak le cu vialte ca lawmhnak bia chim in thihnak in a tho ṭhanmi Khrih Jesuh min in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Amen. Mithiang Peter nih hitin a ti, Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah ṭhang ko u a ti, zumtu mi hna siaherh ngai in a kan cawnpiak. Bawi Khrih vel le hngalhnak ah kan ṭhang maw? Zumtu vialte ruat cio u sih. Khrih dawtnak le dawtnak le a velngeihnak cu kan hna lawng in a si loin loin nifatin te kan nunnak ah langhter khawh i zuam hna u sih. Minung hawi sin hawi hna sin dawtnak le dawtnak ngei cio hna u sih, u sih. Zumlotu hna zong nih kan nunning zoh in Khrih dawtnak le vel cu an hngal ve lai. Mi vialte ca zohchun tlak si u sih. Khrih vel le hngalhnak ah cang hna u sih. Kan innchung Khrihfabu ah dam lai. Pumpak kan thinlung zong ah dam lai. Khrihfa nu tling pa tling si pa tling si zong in Khrih vel le hngalhnak ah ṭhang u sih. Mithiang Peter nih hitin a ti, Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah ṭhang ko u a ti, zumtu mi hna siaherh ngai in a. hlaremh dawh a kan sakpiakmi hna satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak in pekpiak ko seh. Si civui ah zuam a si le si lo cu ka thei lo. Pakhatnak nan tlaih men ko lai ti cu ka zumh. Si khondaktu ah nu nih a tuah nan hmak full mark nan hmuh. Zoh lo tein nan sak khawh full mark nan hmuh. Nan hlabia ṭha ai dawh. Nan vai ralrin ding pakhat kan chim hna la. Nan hong kai lo le nan ṭum le khan caw kal in nan i pah dengmang. Khate kha vai ralring. Nan i su pah nan i vei pah le te. Se zoh dawh te i ṭum le kai tiang khin hmak pek ai te caah khin hmak pe tawn tu ka si ve caah kha te kha se kha van in cah ta duh hna. Kha siah cun si lawmhnak chim cawk lo ka nei ve. Keimah zong minung lei ka pah cawnpiak kho le cawnpiak thiam zong ka si lo nain nan thinlung ah Thiang Thlarau nih sawm dingah an chimh hna caah nan van ka sawm ve i pastor te inn ah zan hnih Bethel sang ah zan hnih le zarhteni chun nitlak zahan zan le tu chun tiangin pilpit hna nan ka onhpiak tikah hin kai lawm tuk timi ka van chim. Nan ka dawtnak siseh, Pathian bia nan duh i lungtho te bia nan ka ngaihpiakmi kha kei ka caah hin cun damnak a rak si ko. Hi kan kumkhua lei kan upat lio ah kan thabat ko zongah duhnung te Pathian bia te ngaih cim lo te nan ngaihmi ah khin thazaang kan rak la lengmang. Cun silaksawng hna zong Khrihfabu nan kan pek tik zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Bawipa tu nih a let za in van in cham ko hna seh. Cun keimah nih ka duh bik mi te donghnak ah chim ka duhmi cu a zei dangdang nakin caan a van kal deuh tikah ka phone in siseh, pastor te sinah siseh, ka pa Sailo pa kannih chungkhar zong chungkhar nuam chungkhar vanram kan ser kho ve cang ee ti hi theih ka duh cemmi le Bawipa Jesuh zong ai lawmh cemmi si ko. Chim tung mang ṭung i amah bon peng si hi Bawipa na duhmi si lo. Cun nan Khrihfabu hi biakinn nan cawkmi tete ka hmuh ka zoh tikah Bawipa thluachuah nan co tuk. Nan pastor te pahnih hi crusade duhnak le thlarau innka a ongmi pastor tukhaltu nan neihmi hi mi thluachuak Khrihfabu nan si. Khrihfabu cheukhat ahcun hi crusade lei hi a phit pahmi deuh le cucun hi Reverend Lawng nih chim seh ti bantuk tete a um pahmi zong an um i cu lio zongah hi lungtho thanuam tein si innkan in onh hna lawng si loin keimah chimmi hna zong pastor hna nih a hei ngaih ve ti hna ka ruah tikah hin khakhan nan thluachuah conak a si timi te ka van chim. Cun nan biakinn hi khika inn i kan rat tikah a hla pahmi a lo. Lamhlat a ṭhatnak te chimh ta kan duh hna. Mawṭaw nan ra i si minute 15 maw 20 maw nan rau. Kha chung vialte kha nuva dawtnak biaruahnak ah a rem tuk cu. A chingkong Bawipa nan pek hna. Kannih DC kan um lio khin kan biakinn hi minute 50 mawng ah khin seh le te kan i hlat pah viar. Tu ka chimmi te cu hi zai hlah u, vuivai hlah u. Nuva kutsih bu te khan dawtnak bia ruah u law a sunglawi tuk la hi ka ti le kan Khrihfa upa pakhat nih kan i si leh cu te a ti le lampi kan i el peng le ai sia el mi ca tu ahcun se van chiat ngai se. Cucaah thluachuah nan co ko timi te kha si ka van in chimh ta duhmi hna si. Siah Pathian bia kan kal lai i Jonah tuanbia hmangin thawngṭha i hrawm dingah ka duh i Jonah dal khatnak caang 11 hin ka rel lai i a bia te hin nan van ka zulh cio dingah Jesuh min in kan nawl hna. Kha van ka zul u. Thlichia cu a fak chin lengmang i lawngcong pawl nih cun Jonah cu an thawh i rili a daih nakhnga zeitindah kan in tuah lai tiah an ti. Jonah nih annih cu a leh hna i ka tlai u law ka hlonh u law rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih an cil hna hi keimah ruangah a si tiah a ti. A biathiang Bawipa nih thluachuah pek cang caah min thangṭhat in um ko seh. Thluachuah kan co tawn lonak tampi phittu hi keimah ruangah a si ti hi kan hmu kho tawn lo. Midang kan puh peng hna le a dai kho hlei lo, ai rem kho hlei lo. Zahan ah kan piahmi hna cu a hrin ṭhanmi nih cun cuka keimah ruangah a si timi hmuh khawhnak thlarau mit an nei. A hrin ṭhan lo paoh nih cun ke zei ah an rel lo. Cu an hmuh khawh komi keimah ruangah ti hmuh khawh hngalh khawh lio belte ah khan step pakhat tang rih le a chung i va luh khawh a hau rih ai. Nawlngeihnak in Pathian ṭihzahnak i kar hlan a hau. Kar hlang kho lo ding in hri nih a kan hnuh le nawlngeih lonak, thintawinak, zai lengmangnak, i lawmh khawh lonak, mi sual lawngte hmuhnak khan nih khan lut kho lo na kan tuah tawn. Cu tikah chungkhar dam rua la kan ti lo dam khawh tawn lonak a si timi te hi si hika Bible bia nih a van langhter ko. Kha Khrihfabu member cheukhat hi si vei ah biakinn kal theng hau lo. Thawngṭha YouTube ah ka ngaih ko lai, live an thlahmi tu ka rak zoh ko la a timi han um tawn. Cu bantuk live zoh a bawhmi hna caah si biacah kan duhmi hna cu ihi si. Live zoh lawnglawng na bawh peng ko ahcun Bawi Jesuh a rat ṭhan i mithiang lak kan si tik zongah live in nan kan zoh ṭhiamṭhiam te lai. Nan hngawng a fak tuk la. Cucaah hmun ah kal u, biakinn phan u, a biapi tuk. Zeicahtiah zahan zongah ka van tenhmi Jesuh nih crusade tuah lio minung thong a rawl dangh lio ah khan a hmun phanmi lawnglawng an dam taktak le an thlarau paw an taksa paw a khim. A lang i thawng theimi hna an dam taktak lo. Cucaah hmun bak ah hin dawi law ngai ve u ti hi si ka van in cah duhmi te hna cu si. Tunai Bethel sang i crusade kan tuah zongah sang dang a simi zong a ngaimi nan um pah hnih khat hi kai lawm, Bawipa zong ai lawm. A bia hi he lo he tiah dawi lengmang ko u. A bia chung i Pathian bia hi Efesa dal nga cang 20 le cang ruk ah cun Pathian bia khi Kawl holh ah van tling deuh hnoh ka pat draw yi tiah a ti. Pathian bia hi ti thiang a si i a ti i ti thiang a simi Pathian bia Pathian bia na ngaih lengmang tikah na chunglei sual hnawm kha a rak ṭawl peng. A thiang ceumau le khati khan a um. Cucaah Pathian bia theih tam ngaih tam kan hau timi te ka van chim duh rih. Veikhat crusade kan tuahnak ah khua pakhat ah bupi nutung patung deuh ah khin a si le kan dih hnu ah khin biahalnak te ka tuah. Cu biahalnak cu patung vialte, nutung vialte hi biahalnak hi nan rak leh lai, nan min ṭial hau la lo ka ti le ka biahalnak cu atu lio ka nupi hi a thar te khin chuak ṭhan in ṭhang ṭhan ning law nupi ṭhit dingah na duh ṭhan la maw timi biahal a si. A phi cu ka duh ṭhan la timi le ka duh la lo timi pahnih lawng leh ding. Cu ve bantukin a nu lei zong atu ka vapa hi a thar tein chuak ṭhan in nungak ṭhan ning law vat dingah na duh ṭhan lai maw timi biahalnak kan tuah. Cu ahcun nu lei bia kha kan van zoh le minung 25 hrawng nih an van leh le an bialehnak cu minung 24 nih ka duh ṭhan la lo ti lawng te an ṭial. Zeiruang ṭhan rak duh ṭhan ti lo. A pawng um a har tuk. An simh tuk a si ko lai cu. Pakhat nu rawl ulh thlacam a ṭhawngmi nu te nih cun ka duh ṭhan la zong a ṭial lo, ka duh ṭhan la lo zong ṭial lo khin kai hnek la ti le hnek chom bakin va tai tim. Pathian a ṭih caah si la maw? Pa lei khuaisan kan van zoh ṭhan hoi le aw cu bantuk nawn ṭhiam si ko 24 nih hei ka duh ti lo ka duh ti lo ka duh ti lo ti lawng te si. An chairman pa ṭialmi te cu ka duh la duh la lo zong kha si lo note a ṭial ve hoi ai. Ka nupi te khua nungak cu ahohmanh nih ṭhit ti lo ding an si. Ayo, poining poining cu kha atu nanmah cio ah teh nan i sik caan, nan i ṭahter caan, nan i imh caan, duh na nunnak um maw? Ṭhit nolh dingah na duh ve maw? Pasal vat ṭhan dingah na duh ti lai maw? Kanmah cio hmanh zongah hin a si kho ngaimi dawh si aw. Kha keimah ka van i hal ve. Kei te atu na nupi sailo nu hi thar tein tlangval ṭhan law na ṭhi duh lai maw? Ka bialehnak sailo nu bantuk pahnih an um zong an pahnih in ka ṭhit hna la. Pakhat rian ka ṭuanter la le sailo nu le kei khual kan tlawng la. Sunglawi tuk te kei cu. Kha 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 zei ruang ah an duh lo timi te kha van langhter ta ka duh. Kha an duh lomi kha tuchun kan tlangtar Bible tlangtar hi a bialehnak si. Amah palhnak ai hmuh lo caah a duh lonak si cu. Kha Titus a ngan pakhat a hme hlei nga kan rel tikah a thinlung put a thiang lomi nih cun zeizong te thiang lo nan hmuh i a thinlung a ruahnak a thiangmi nih cun zeizong te a thiang nan hmuh khawh dih ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Mah nupi mah pasal hmanh vat ṭhan ding, ṭhit ṭhan ding a hmu lomi thinlung, thinlung hnawm taktak fihnung thinlung a si. Bawipa nih a ṭha lomi an pe lo. A ṭha bikmi an pek komi kha e nangmah tu kha hi na palhnak nai hmu lo le na thinlung rawl a thenhtu Pathian bia thlacamnak rawl ulhnak nai hmang lo tuk le cirik nih a keihmi fihnung thinlung na neih rih caah na duh ti lonak a si. Cucaah tu chun i kan thawngṭha te hi Jonah cu hi profet pakhat a si. Jonah kong a tuanbia kan theih caah tampi ka lut lai lo. Zeidah a si kan ti ahcun Pathian nih Nineveh khua ah thawngṭha chim ralrin va pe hna an sualnak nih a cerh in a ka cerh caah warning va pe hna ti te khi a fial. Jonah tuanbia kan zoh tikah zu a ding lo, sa ei lo, nupa sualnak a tuah lo, keng ah a lut lo, mi thil zong a fir lo. Kannih cu sual ngan pipi lawng sual ah kan ruah. Kanmah cio van hmuhnak dingah hite hi ka duh tuk. Zeite ah dah Jonah nih ai palh? Nineveh khua i thawngṭha chim ding kha hi cu kan ral an si le aw a hei ti ko le ai thawh ko inn bakin ruksai he kal ko le tilawng seihkan ah ticket cawknak ah hi Nineveh khua lei ticket cawknak ah hin um a pawngte Tarsis lei ticket an zuar ve le amah le mah kha khua ruat a tuak tan le kan ral pawl sin kalnak cu na ti i a si lo lei ticket kha a cawk i cuka lei a kal. A nawl Pathian nih chimmi a nunpi lomi te kha sual nganpi ah Pathian thinlung ah a va phan. Fale hna, na nu le na pa ṭihzah upat law nan nawl ngai hna, Pathian nih a ti. A nu zei rel lomi, a pa zei rel lomi, a chawn huam lomi le a thin hantermi hna zawn ah he nan i lo. Nangmah nih cun poi ah na chia lo men lai. Pathian lei kap ah khin Pathian sin a va phan ve lengmang ti hi ka van chim duh ko. Cu lio nu le pa hna a van ti ve le Efesa dal ruk chung a bia kha cang linak ah nu le pa hna nan fale an thin hung seh tiah ti hna hlah u. Thinhunter ṭahter Pathian nih a duh lo. Pathian bia le cawnpiaknak he tu ṭhanter hna u. Pathian bia theihter hna u, thluachuah pe hna u, nan hmurka in thangṭhat peng hna u ti lio ah fa ṭha lo, chimh ngai lo, zei ruaram lo. Khatte khan Bawipa lung a rak fak tuk ee. Oh, keimah ruangah Bawipa lung ka fahter ti hi i hmu dih i selaw ti dawh ka duh tuk cu. I hmuh lo kha a sual chinchin. Ai hmumi cu remhnak lam an kawl. Kha thlichia nih an tilawngpi kha a dawi i hi a hninh a seih a pil dengmang tiangin an thin a phang ee. Innchungkhar ah ziah hme ti kan van chiat hnga na timi kha nan ti lawng ai hnin. Aho ruangah dah si? Nangmah ruangah. Na thlacam a tlawm tuk. Na hmurka ai dawh lo tuk. Nu le va nan i pehtlaih ning a ṭha lo tuk. E ding lawng te le palhnak lawng te kan i bawh. Cu ruangah nupi cia zong ṭhit duh ti lo, pasal cia zong vat duh ti lo. A ṭha cem a kan pekmi hi Bawipa duh ning tein hmang thiam a si lo. Zeitluk in dah a ṭhat hnga. Khate kha kan cawnpiak cu. Cu lio ah zeiti an chawlehnak thilri khan hlonh i zaang deuh seh an ti. A zan deuh ko zongah thlichia tilet a dai hlei lo ee tiah a ti. Kha chungkhar pakhat i Pathian nawl ngai lomi nan um tik i Bawipa a lawmhter lotu nan um tikah zawn ah bantuk na um tikah an chawlehnak hi thil le rian hlonh timi cu nan tangka nan chawva a herh lo ah a kal thluahmah la. Cawi le liam ah kal lai. Hi herh lo ah sizung zong phak ol te, a herh lo motor accident zong ol te, a herh lo ah kal thluahmah la le cheuhra cheukhat tu hmanh nih a phan lo te men lai. Khakha nawl ngeih lo theitlai a si i cu lio ah captain pa ai chawk i zawn ah a ih ko kha hmuh a ti. Kha mi zeidah na si? Hi tluk kan thinphan lio ah nang na it ko ee tiah a ti tikah Jonah nih a sinak a chimh. Kei cu a nungmi Pathian a biatu Hebru mi ka si tiah a ti. Hal hnu lawngah Khrihfa a si theih khawhmi pa a si ai. Hal lo te kan nunzia te hin Khrihfa kan sinak i thei kho u sih law aw. Kan fale zong an hna ngam tuk hnga ee. Kan fanu kan fapa ni lawm tuk ko hnga. Nu le va inn lawi lai kan i ngaih tuk ko ding a simi kha. Ee, kei cu piangthar pei ka si cu tiah chim chom a hau. An chim hmanh ah cheu nih kan zum setsai hna lo. Ee, mah le mah chim chom in cuticun Jonah nih ai phuan. A Baibal bia nih aho ruangah dah si timi camcawh fung an zuh le Jonah cungah a tla a hei ti le mu. Kha, kha lio ah kha zeitindah kan in tuah lai? Nineveh lei kal ding i Tarsit lei a kal lio ah Bawipa hika zawn hi a Baibal bia te a cawngmi nih cun ka tlaihpiak khawh la. Bawipa thinhang le thlichian dawi ka ti lo kei cu. Bawipa a lawmhter lo caah thlichia in a dawt tuk ruangah nun a chimh ee. Pathian an hrem la ti pawl hi kei cu ka duh lo. Dawtnak Pathian, velngeihnak Pathian a kan tontermi halnak vialte hi keimah lei ah rak kir hna seh ti duhnak lawng te an si ko. Cu lio ah zeitindah kan in tuah lai an ti i zawn ah duh a nunnak te cu ai pheh lo. Kannih cu chungkhar i bia nan elmi vialte khi keimah ruang ti kha nai pheh le kan pa nangmah ruangah, kan nu nangmah na zai tuk ruangah, kan fanu nangmah chimh na ngai lo, ka fapa nangmah ruangah dawh tihin kan si kan ti le kan buai chin lengmang. Zawn ah duh a nunnak cu keimah ruangah ti a van i hmu ee. Pathian pennak a hmuh khawh ee ti hi nawl ngeih step pakhatnak a si cu. Oh, cu lio ah tihin ka van tahchunh la. Chungkhar ah misual fapa pakhat a um hnga. Cucu taksa Khrihfa sawsawh nih a zoh tikah nangmah pa zu ding sa ei misual miṭhalo kan ning na kan zahter hi palik ko la tlai hna seh tiah a nu le pa nih an ti la. Nain keimah ruang a si ti ai hmumi thlarau mi nih cun ka fapa sual lam a zulhmi hi a nu keimah ruangah a si, a pa keimah ruangah a si. A no lio te cawnpiak ka rak tlolh le thla ka campiak bal lo le a duhnak lawngte ka zulhmi ruangah pei a si cu tiah an i hmu tawn. Zawn ah thlarau mi sinak te hi kha hi Pathian nawl ngai lo tlawmte van kal sualmi te khan keimah ruangah a si caah a ti le pheh lo tein rili ah rak ka hlonh u tiah a ti hna. A tuanbia ning tein keimah ruangah a van ti bakah Bawipa a lawmhter. Bawipa ai lawm. Ai lawmh bakah Bawipa nih zeidah a tuah? Bawipa a cawlcang i rili chung i ngapi pakhat kha bia hei cah i ngapi ka salpa zawn ah rili an van thlak lai i na ei lai lo, na that lai lo, na paw ah ṭha tein na rak fim lai e. Bawipa nih Jonah cu nga nganpi kha a dolhter i ngapi paw chungah cun ni thum le zan thum a um tiah a ti. Bawipa i tel cang. Bawipa cawlcang ah hin cun aw cawlcang ha duh tuk cawlcang cu zei thluachuah pek a kan duh tuk nain a cawlcanghnak ding innka kan ong tawn lo. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king innka na on ahcun ka lut lai rawl kan i hrawm lai kha a ti le kha innka kha mepian suaimi ka hmuh cu a lenglei ah tawh a um kha tawhpi kha ai phoih. A lenglei in duh ahcun amah te van hon i luh ding si ko nain a lut lo. A chunglei minung bak nih a ei a hei on taktak hnu lawnglawng ah e Bawipa rak kan leng. Thlacamnak in a on hnu lawngah ka lut la a ti le kan pawng tete hel ko nai a hei luh tawn lo ning hi kan va a poi tuk cu. Cucaah Bawipa tel lo ahcun harnak buainak lawngte a si timi ka chim duh. Kha zawnah kong ka chim ahcun a sau hoi lai caah hi a ngan pahnihnak te ka lut lai i a pin lei kha cu ka lan tuk ti lai lo. Ngapi paw chungah um i zei ruangah dah ngapi paw chung a phak hnga ti hi nan ruat bal ve dek maw? Hla pakhat le bang ahcun a van a chia, a van a chia, ngapi nih a dawt hei ti bantuk hna khin an phuah tawn le thlarau lei hla a pingpalo kan phuahpiak sual tawnmi hi aw ti hi ka ruat ve. Keimah tawk te ka hei pemh tawk te ah maw Pathian bia hi biathli le biathup in a khat. Hi a duhmi sinah Bawipa nih a fianter hna i cu a fiantermi hna nih cun Pathian bia kaa khat khi zenti sui lungvar bantuk in a si i mi nih an ka lak kanh lan ti le vulei ah an phum ṭhan tawn tiah a timi biathli a um. Zei biathli dah zawn ah le ngapi kong ah hin zei biathli dah um? Jonah hi khua le inn le lo a um lio ah mi hnangam a si le mirang holh in kan fale theih dingah comfort zone he ṭhut sawsawh um sawsawh deuh le ti khan khati ummi vialte kha Bawipa nih ngapi paw chungah a kuat. Ngapi paw chungah zeidah a tuah? Ni thum chung rawl a ul. Rawl ul hi ai thup cu. Hiti um ah hin cun hman awk a tlak la lo ti le a duh na lo pi khin rawl ulnak bak ah kuat ko. Rawl um ti lo, ti um ti lo. A rawl ul lio a thlacam a hei nun khawh ning hi aw. Bawipa, na nawl ka ngaih lo ruangah rili ton ne ka phan le ka cungah a hramh tete zong an um a hei ti cu. Na biakinn ah kan thangṭhat lai e ti a van ti ciammam le aw. Khamhnak le tlanhnak kan timi hi Bawipa ta pei a si caw tiah hi caang hnihnak a donghnak ah a van chim bak ah Bawipa nih thla a cam i sual chirnak a van cam tikah Bawipa a cawlcang cuahmah hi aw. Ngapi fialtu zong Bawipa keimah ruangah a ti tikah Bawipa i lawm i Bawipa nih ngapi rian a fial. Ngapi paw chung i rawl ul i thla van cam i keimah ruangah si, midang ruangah si lo a van ti le cu tikah ngapi kha hi cun Bawipa nih nga sinah cun bia a chim i nga nih cun zawn ah cu tikam ah a va luak. Kha kei hi engineer ka si le ti Bible bia hi tinchia bantuk khin ka ruat tawn cu. Jonah te khua hi Joppa khua atu Tel Aviv khi si tu ka dirnak hi Jonah te khua. Cu lio ah he Nineveh meng 500 tluk a hla. Tarsis meng 2000 tluk a hla. Asilole Tarsit le kal 500 kha cu kal ti lo. Tarsit lei ah meng 500 maw kal maw 1000 maw an khua phak dengmang sual le bang ahcun meng 2000 a kal cang. 2500, 1500 ai hlat. Ngapi kha Pathian nih hmang hlah seh law a phaknak poah tikam ah va luak a ti la le a neihnak cem ah luak seh law meng 1000 zeiti hmanh a phan kho lai lo. Pathian ai lawm a cawlcangh ahcun ngapi zong kha zingoh tin bawh van hman ciammam le khi kha kam kal mi kha ni na ve khuakam ah luak i a thaizing ah thawngṭha chim. Bawipa min thangṭha ko seh. Malakhi ngan pali te tau ka zual u. A hme pathum. Bawipa ka cawlcangh ni ah cun nan ral vialte hi nan kezatang ah vui dip bantukin kaan lamhter hna lai. Bawipa cawlcanghter he va biapi ve. Aw, kanmah te lawng kan tuah khawh lo anih ca a hei fawi tuk hoi ning hen. Isaiah 62 a hme pasarih khi Lai Bible a ṭial ning phun dangdang deuh a ṭialnak hin Mizo Bible le Ruahluk Bible ah ka rel le zumtu hna um sawhsawh hlah u law Bawipa Pathian zong kha umter sawhsawh hlah u. Lalpa cu om hle hle tir suh u ti bak ah Bible ai ṭial cu. Bawipa zeitik ah cu um sawsawh lo in kan tuah la? A nawl na ngaih tikah. A nawl na ngaih i thla na cam i amah na fuh tikah ai din kho lo. A cawl peng ko ti hi kan van chim i cu tikah Bawipa nih nan khua a hrawh la khangh la hei ti le Pathian ai tel cang ahcun ti a fialmi Bawipa nih a kan fial i thla nan cam i crusade kan tuah tawn ah khin kan thawngṭha hi a ṭha tuk si lem lo. A Bawipa lila nih an siangpahrang sinah rawl kan ul ve lai. Ni thum le zan thum an van ul ciammam i an khua khangh ding le hrem ding kha an dihlak tein luatnak an hmu ee timi kha hika kan hmuh. Cucaah Bawipa cawlcanghter i thluachuahnak hi kan herh dih. Kei zong hi ka chim lengmang ko. Kum 70 ka neih cuahmah na hin kum 70 a ṭhawng cem ka si men la ka ti le te kum 70 pawl peih zuamnak tuah hna ka chuak la ka ngamh ngai ko. Pilpit cung le bang ah hin cun hi ka cawlcangh ka ṭhawn ning hi rung lian ceu bantuk dawh ka si aw. Nazi pakhat pahnih chung zong ah ka tha ba lo he tiah pilpit ah hin ka cawl lengmang. Khua pakhat i tlangval pakhat nih ka pa Sailo pa bia ka chim lal na thin hang hlah mu ti le e hang la lo. Evangelist pawl cu nan ka neng tuk ka ti le zeidah cu ti na kan nen pilpit zong ze nan rel lo le nan i chok thulh nan kal thulh nan au thulh a ti le ka thinlung te capo biatak i ka van leh ve mi Bawipa nih a ka piak mi bialehnak cu e ka fapa evangelist nan en hna mi kha nan nak thinlung chia Satan nih an pek sual caah si le mu ka van ti le pahnihnak Donald Trump kha speech a pek lio ah khan cawlcang hlah selaw a lu bak ah pen kah la kha kan cawl kar ah hin pei Satan kahnak na kan khen lo cu oh thinlung a thian an zei paoh ha ṭha dih ko he thinlung hnawm ah cun pastor zong chan hmuh khawh lo si peng ko la chairman cung zong ah si ko la biakinn hlat zong ah na zai hoi ko la na nupi zong hawi nupi na tluk lo in na hmuh peng ko la kha na thinlung kha rawl ul thlacamnak nih a thenh khawh dakaw a thenhnak dingah nangmah tu kha kar hlan na hau ve lai i kha siah cun thluachuahnak kan timi hi a hmun a hma a ram ah a um lo a Khrihfa bupi zongah a um la lo Egypt ram ah khan khuaruahhar simi cu Joseph nih Pathian duhning tein a va nung le Joseph tu nih thluachuah co le a thluachuah comi kha Egypt miphun nih an ei an din khawh ve. Nangmah pumpak Pathian duhning na nun i a nawl na ngaihnak bak ah thluachuahnak a um. Nan chungkhar ruang zongah si la lo. Sailo pa te chungkhar zongah hi ka nupi ka fale lakah Pathian duh lo ning a nungmi um hna sel thluachuah hmu hlei la lo. Khati khan a kal. Cucaah pumpak na nunnak a biapi tuk lai i hi Jonah bantukin keimah ruangah a si. Hiti ka ummi ka thathut hi cu a si deuh ti lo. Ca kai zuam deuh a hau. Thla ka cam deuh a hau. Ti bantuk i nangmah le nangmah palhnak nai hmuh lengmang, Pathian bia nai thenh lengmang, Thiang Thlarau bawmtu nai sawm lo paoh ahcun Satan nih overtime in an hrawh peng ko la, an hrawh peng ko la. Hi Pathian nih Kanaan ram an luh lio ah khan na keza nih a lamhnak paoh na ram ah kan pek la a ti. Keza lamh paoh pek timi zong kha ka nawl na ngaih ning rup paoh in keimah kai phuang te la tinak a si. Nawl ngai lo khan va lam thluahmah selaw Bawipa na bawm la lo. A sullam cu obey the Lord. Pathian nawl ngai u ti lengmang a si ko. Pathian nawl ngaih lakah hin a fawi cem tete in kan thok la le a har zong khi Bawipa nih a kan bawmh lengmang lai. Pathian nawl ngaih lakah a fawi cemmi hi crusade ahcun ka hal tawn hna le ka chimter hna. Phunphun an chim. Pathian nawl ngaih le thluachuah hmuhnak ding a fawi cemmi cu cheuhra cheukhat chiah a si. Zeiruang a thla fawi a um lomi van ka peu a ti bak lo. Amah Bawipa nih rian kan ṭuan i paycheck maw zeidak hi van kan pek le kan bank ah a lut maw check in kan i lawipi maw cabawm tein thongthum tu thla Bawipa nih lahkhah thongthum a kan pek. 300 cheuhra cheukhat kha Bawipa nih keimah ta tiah a ti. Thawhlawm bawm ah chio law ka inn ah rawl um seh a ti. Ka inn ah rawl um seh ti cu zei? McDonald barbecue si lai lo. Zei rawl? Nan cheuhra cheukhat hmangin atu ah hi keimah Sailo pa zong nan ka sawm i ka vanlawng man he hotel man hna hotel man fakpi nan ka chiah le tangka zong a dih ngai la. Khakha cheuhra cheukhat nan piakmi kha thlarau rawl ah ai cang. Kha lio a pe le pe lo kha cu Bawipa nih a theih dih ko le Atu ah hin nan thawhlawm hi nihin zongah ka van zoh i ka hmuh pah le hi a pemi min nan ṭialmi min ṭial hi kei cu ka duh ko. Cheukhat cu min ṭial hau lo. Hi porhlawtnak lam ah kal la ti bantuk le vei khin an ruah le Pathian nih cun cazin cu ṭha tuk in pei si chiahter kan duh le cu ti khi kei cu ka bialehnak a si hnga. Kha hika zawn ah hin tunai zong ah a si associate pastor pa ka hal nain ka mak ṭhanmi cu tu kum chung hmuh ding ah zeizat thlen nan i tinh ka ti le ka chim lo i chim lomi cu hal phung si lo le lungthiang te kei ka ruahmi cu tukum 25 ah kan i tinhmi tingthum ti bantuk ṭial khi poi lo ka ti. Tingthum kan i tinh nain nihin tiang kan hnu zarh tiang ah ting hnih le cuzat kan hmuh ti zong khi lang ko seh law tukum kan tlinh la ma tlinh lo timi kan i tahnak ding khi si ka hei ti ko la te. Aye kanmah chung ruangah kan tlinh lo sual la ti i i ralrinnak zong kha a si ve ka hei ti le cu langhter cu kei cu poi ah ka chia lo nain kei cu ruahnak cheutu ka si lo i nanmah Khrihfabu tu nih a rem ṭha nan ti ning paoh kha va ṭha ko. Kha ka fapa pakhat nih a ka hal ṭhan. Ka pa Sailo pa cheuhra cheukhat Bawipa nih ka ta timi hi kei cu ka lung a piang lo a ti. Zeicah neih sip ah rian ka ṭuan i zanlei bakin ka mit hna ku tuk bu energy drink hna kai dinh chom le zinglei ah ka lawi le ka tha ba tuk. Bawipa nih ka rian ṭuan a ka bawmhmi ka hmu bak lo. Biahalnak um ai. Kan fale pawl hi biahal ding an si mat tuk le an hal ve la cu. Cu tikah Bible bia leh khawh nu le pa nan hau. Kha van ka zul u. Deuteronomy a ngan pariat. A hme 17 le 18. Nan kut thazaang in rian na ṭuan i tangka chawva na tlunpi tikah keimah tha le zaang in ka ṭuan caah chawva ka hmuhmi a si. Nan ti sualnak hnga lo i ralring u. Chaw le va na hmuhmi cu Bawipa Pathian pekmi a si kha hngal zungzal ko u. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Bible bia lengmang in nan leh hna lo paoh ahcun minung lei bia nan leh hna cun an zum kho la lo. Bible cu Pathian bia si le cucaah nu le pa lila zong rel deuh kan hau, theih deuh kan hau. A sik lei rumro kha si lai lo. Thluachuah pek lei kap si lai i kha ka van hal cang ka fapa kha kan hal ve lai mu. Hei zaw sual la rian na ṭuan kho hnga maw? Ṭuan kho hlah. Na dammi le oxygen hnai hau nih thlan pek. Bawipa nih na mit caw sila motor na mawng kho la maw? Mawng kho hlah. Na mit a ṭhami hi na nu nih man pek man na pa nih thlan pek. Bawipa nih a zeizong te Bawipa pekmi rak si kha a van fiang le ee ka theih cang. Cheuhra cheukhat cu zeitik hmanh ah ka fir bak ti la lo a ti le a lung a pem phut ko cu ka fapa zong cu. Nawl ngeih lakah ziah dah a fawi cem kha Salm 50 nak ah khin Bawipa nih ka rawl ṭam sehlaw nan sinah rawl kan hal hna la lo ka herh lo a ti. Tlang thong khat i saram vialte keimah ta, rili nga keimah ta, vate keimah ta an si caah nan sinin ka herh lo a ti le. A herh lo ko buah ziah ṭha cheu hra cheu khat a kan hal. Nawl ngeih a kan cawnter. Nawl ngeih lak a fawi cemmi te hi van ngai hna selaw van innka on piak hna ning law chungkhar ah thluachuah van hmu hna seh law aye Bawipa nawl ngeih ha va ṭha ve an ti la le a zei dangdang nawl ngeihnak zong kha an cawng lengmang te la a ti caah a fawi cemmi te a kan on piakmi si. Kha Malakhi chungah tlawmte ka van kal ta lai i ka caan a dih manh hoi ai. Kha Malakhi chungah cheuhra cheukhat hi a Bible ṭial ning cun steel fir a ti lo rob damia nan ka ṭaih timi biafang a hman. Fir cu mifir nih khin a minung a ṭih. Minung um lo kar lawng an fir ngam. Cheuhra cheukhat hmaante pe lomi nan si ahcun damiah ṭaih a si le damiah ṭaih cu zei thlai dan a minung khan thah ta hna an duhmi an lak rih. Cu biafang cu dawhawh cheuhra cheukhat kan chiah lomi hi si aw. A tanglei ah chim caan ka nei ti lo pakhat lawng ka chim lai. Nan thlaikheu a hrawktu buṭit khaubok kan venpiak hna lai a ti. Laitlang ah cun kawm hmun facang hmun tlang lo an tuah. Vom le langak le rungrul nan hrawh tawn. Buṭit khaubok ka ven la ti. America ram ah cun lo kan tuah lo caah buṭit khaubok kan nei lo kan ti sual la kan nei ko. Buṭit khaubok cu Satan mihrawktu pa. Sia thlaici te kan neih ṭung lo inn car i an thur ṭukṭak cu chim awk tlak lo. Na thlaici cu kan thlaici cu kan chung chuakmi kan te le kan fa hen si. Bawipa nih a ven ahcun a him tuk. Nu le pa nih kan veng kho hna lo. Kei cu Bawipa ka venter peng ko. Ka fapa sailo khaw le kai la Bible kai la motor ai mongh la hi hawikom he zong an liang la ka fanu le zong Bawipa kin ka veng kho hna lo le nangmah nih veng ka ti le cheuhra cheukhat lei kap hi cu kan nupa te hin kan i biatak bak timi te kha si ka van chim ta duh rih mi si. Hmm. Pathian kan lawmhter lonak a dang pakhat te lawng ka chim cang la le za seh. Khrihfabu meeting kan tuah caan i cei in ka tongh hna kan ti tawnmi khi a um sual ahcun nan chungkhar thluachuah a pit tuk. Khi ka lei khi ka ṭhuat la cei na timi kha a cei lo nangmah na cei i na zawn ah long bantukin na chungkhar ah khin thluachuah a ra dingmi na hmurka nih a phih. Cucaah hi leadership training hna zong hi kei zong chairman kum 20 hna ka ṭuan tikah si ka thiam ngai cang cu. Caan a remmi kan i ton le leadership zong kan pek te hna la maw. Agenda pakhat i bia na chim tikah minute pathumnak sau va chim hlah. Na chim i mak na theih lo ahcun a dang an thin na hanh cang hna. Kai nolh lan na ti lengmang i na hal lengmang cun an thin hang chinchin. Misual bak na si le Khrihfabu hrawktu chim ding tampi ka nei ti bantuk khin nai ruah lai nain a si lo. Khrihfabu na hliam nanmah chungkhar ah thluachuah pite. Cucaah cun vote nan lak i teitu nih e hika le tam deuh le Sailopa sawm nih a tei ko hi an van ti bak ah khin Sailopa sawm a duh lomi zong nih khan lunglawm tein kan bylaw ning tein e kan bupi hnatlak ah a si cu tiah lunglawm tein cohlan khawh khi zumtu nun kan ti. Kei cu ka duh bak lo ti na va chim lengmang mi khi Satan ai lawm tuk. Cucaah keimah ruangah a si ti hngal hna usila ti ka duh tuk i kha donghnak bik an donghter ko lai minute pahra i duh. Minung hi kan van i tong tawn i kha chairman ka fapa ka van hal la maw kan nih evangelist cu kan ngaithiam ko. Tu zing ah bia kan na ra le hau hau he thlen nan hmuh hmasa cem hau he thlen nan i ton hmasa cem biakinn ah tu zing pastor he na man ton bak ah zei thlen na chim Eh, a dam cah dawh nan i ton cu. A herh lomi hi dawh kan i hal leng. A pam tuk cu. Hi hnu cu mi he nan i ton tikah a herhmi te nan chim la maw? Kha nan pawngmi cio khan kut van tlai ta hna u. Pahnih cio kut van i tlai ta u. Chim ding kan chimh hna lai maw? Hi hnu nan i ton kip ah nan chim cang lai. Kha van ka zul u. Cheuhra cheukhat na pe cang maw? A philhmi kha pei rim in na pek cu a ṭha tuk te. Minung cu philh kho kan si. Hei Pathian nawlngaihnak in thluachuah comi kan si khawh nakhnga ding caah a bia kan chimmi Bawipa nih kan dihlak caah thlawk in chuahpiak ko seh. Amen. zatein Bawipa ṭihzahnak he a donghnak hla sak dingah kan dir hna lai. Zapi ṭha ka cam hna. Bawipa Pathian, caan caan i ka pumnak cu ka dong sak rih ca Bawipa sunsa pang in tong ṭam teng zong ngaitu theitu vialte ka ca Bawipa ṭhusuna pe pe ko. Hmaizong caan zong ah ka rian ṭuan ah cio Bawipa lam hruai law na biakinn thing zong pa ko ṭal mi sa te lek sa na ma mam pi ri ko. Bawipa tum cu ka ṭin hna ca kin ṭin cio tingah motor ka mong nak la Bawipa na mam kil law susuak khin so na um lam him tem kin pa chiu khana na ma lam hruai ri ko. Kham nak Bawipa Jesuh Christ ṭan ṭha ṭam pa Pathian.